Ada baju. Ada baju. Ada baju, ada celana. Ada Garuda. Eh, Queen jang, Queen. Kaka sholat dulu ya. Dan dah bagaimana? Dah, mama. Itu helm. Dah, helm mama. Dah, kaka sholat dulu ya. Dah sepatu, dah mama, dah ade. Kaka sholat dulu. Duduk sini. Sudah, Mama. Nanti Mama tahan, Papa ambil baju cepat. Deng Papa. Kaka. Kaka, Mama panggil. Sebelum lari. Bismillah. Ya, Mama, ya, Ade. Kita sholat dulu. Buka sejadah. Assalamualaikum, bagaimana? Waalaikumsalam. Salam. Tadi su salim. Dadah.